Ciao a tutti ragazzi, sono il mio video di Sablex, oggi giocheremo a Happy Meals e siamo con un nuovo livello da WWE Smackdown Edit To get the perfect slam, press up and then press Z, ok Tango, lo immortal, ready Arriviamo perché non mi piace come ho fatto di più Parola di cannone, giù per terra Ok, let's go Devi morire, Smackdown Fight, fight, fight Oh, oh, oh Small sex New ideas, Flappy Bird Ragazzi, Flappy Bird mi perseguita, non so neanche perché Ma perché mi vai perseguire, deficiente No! Perché Game Over? Stanno andando così bene Uno, due, tre, quattro, cinque Panculo, te solda Te solda Ma te chi ti ha creato sto Flappy Bird di merda Kill them all, gonna kill them, I'm gonna kill them all E te credo, oh oh Pronto fiolo, tu sei la mia arma segreta Ma come l'ho detto Let's go son Son of a bitch Where's the job son? He suck He suck even more now E te credo Porco due Che avranno idea allora Fai un giro, bitch E te credo L'ho detto Lancia la Brava Lancia la spada che fa bene Vecchietto, non si fa male le ciccione Vincita la Jones Come di per... Metti di uccidimi Ok, buon'idea Sexy Lady Facciamo vedere quella cosa Perfetto Ragazzi ce l'ho fatto Sono uscito a passare il primo round Sto anche volando Oddio Fai un giro Quanto sono bravo Il mio pro non riuscito a battere tutti Vai ciccione Ciccionalo Ciao Eeeh Sei stato ciccionato Ue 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 Una piccola macera è dove va? Dove sta all'inizio con una piccola macera è così Però Sembra troppo sano per me Cioè no It's a trap Don't do it It's a trap No In the vagina Oh Calmate E porco due Sei vero No Ti colpire Da solo Perfetto Siamo più sempre da solo questo qui Non so neanche cosa fare con lui Cioè Ah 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 Dado e dado e Di nuovo da tu What up bitch Bitch è gonna die Dado e dado e Bitch No Lo ha perso What up bitch Ti strangolo Tu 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 Alla faccia dell'esplosione Lo sposo più io per lui One thousand way to die Neon Matrix land Diciamo solo Matrix land Va Matrix land War level Is really hard Sixty percent Impossibile Impossibile Infatti è impossibile Affan Giro Bitch Use the force Never Angola Non ci appassarlo In un modo Nothing is impossible Because I'm the best Cazzo vuoi Che è oh Che è oh Che temi gatti Sono ancora vivo Ragazzi sono ancora vivo Non ce la posso fare Come l'ho detto Ora È impossibile Nobody will beat me E infatti Aveva ragione To catch them Che cavolo vuoi Mi morta Guerrieri Perfetto Sono matto Non ci credo Don't die Versione 2 Ci sempre fai più porte vicino Ho vinto Ma kille tu Non mi Ragazzi Le mie minuti parole Sono vaffangito Ah no Ho vinto ragazzi Sono felice Ma il Sadius Mi odia anche lei Apparentemente Morirò Sono morto Figlio di bitch Save your wife Cioè prima che lo fai E poi diventa una wife No? Cioè Una cosa molto scia Prepare to get Where Beget Where bitch I saved my wife Ok ragazzi Questo è tutto Ciao Buon strato A nuovo video Bello ragazzi Bitch Lo so che è il suo video Un po' più corto Del solito Scrivetevi in commenti Se volete Che giochi un altro gioco Diversi Da quelli che faccio Di sempre Comunque questo è tutto Cioè Un strato A nuovo video Bello ragazzi Bitch Ciao